uAdvocate Mshololo utyhola ngokuba uNtuli walelwa ukuba afumane ityala elingakhethe cala nanjengoko umbuso unike igqwetha lommangalelwa ikopi yedokethi yesibini nelityobha abantu ababekuloo mzi ngethuba kudutyula uMeyiwa kuphela emva kokuba eli tyala liqalile. Kwiseshoni yenkundla namhlanje omele umbuso uAdvocate George Baloyi uthetha imbalelwano ye-email natyhola ngokuba iyabonisa ukuba amagqwetha bamangalelwa aziswa ngeli dokethi. Ithe isaqhuba iseshoni ijaji echophele lityala uJaji Chifiwa Maumela yavakalisa ukuba bachitha ixesha elixabisekileyo bexoxa ngezinto ezingachaphazeli ngqo ityala lokufumanisa ukuba ngubani wadubula wabulala umfi uMeyiwa. Watsho evuma ukuba nangona kukho imiba ethile nokuphakanyiswa malunga nedokethe belingabonwanga ngamanye amagqwetha ngethuba kuqala ityala kodwa unqwenela ukuba ngoku babheke phambili nokuxoxwa kweli tyala. I myself also said to Advocate, therefore, you cannot be heard to object to a postponement because you have been privy to docket number 2, whereas Advocate Mshololo was kept in the dark. I do not know, maybe I'm missing something. I do not know whether that in itself doesn't place on record that there was something that was not correctly done regarding the second docket. And if it does, I do not know what we are doing here. Yes. In my sense, all time that we utilize here is precious. Very, very precious. And I've listened to you, and I'm sorry that I'm saying this before even Mr. Tovane addresses court. But we seem to be busy with the obvious. The issue is about the second docket not having been announced or made known to all concerned sooner rather than later. And already the cross-examination of Advocate Mshololo as against Sergeant Musia has been placing a trail around the second docket. And if that be the case, there's a very big question about what are we doing here from yesterday. uJaji Maumela ucele ukuba badibane ekhusini imizuzu embalwa bazame ukushukuxa imiba ethile.